7:38 na lang. Yan. 7:38 na lang gabi. Let's start. Tayo na sila. Buti na lang. Yes! Tiray na sa punch. Ikot lang ang bola. Uy, traveling. Kaso. Dita mo. Puso. Stress na agad. Yung panta niya. Labantay eh. Shooter yun. Oh, tatlo! Spread! Labas, labas! Yun! Yun oh! Sinado. Silaw sa... Sais, dikit! Box out! Yo! Easy. Point guard. Okay lang. Nice one! Pinersa, walang rebound. Nice! Apat kayo dyan! Yun! Ano ba yan? Ayun pa yun. Oh! Set! Set! Set lang! Time! Nice! Oh! Sayang. Balik ka pa eh. Yes! Pisa na Pitoy kasi. Ito yung nagtangkad ng padlock. Paborito niyang kanina eh. Yun! Okay, sa atin na yung momentum. Kahit anong bata yan, pasok na. Pasa kamay! Yun! Hawak! O, baba, tatlo! Easy. Easy lang! Come! Nice! Yes! Yes! Depensa! Makakapigil na naman ako KFC! Persa yan o! Kung sila sa ganyan, bilisan eh. Hawak! Easy! Dalawa kayo! Tatlo kayo! Bilisan eh. Lako. Nice one! O, taas ang kamay! Taas kamay! Sa atin ang momentum. Taas. O, sama! Nice! Hawak! Hold! Baba, wala oh! Walang tao. Yun! Woo! Puta, wala ba kami doon? Nakabidyo! Kaliwa kanan. Angat yung race! Labas. Alanganin, labas. Play. Set lang, set. Nice one! Ito, sayang. Baba! Nice! Yung one, wala. That's pala one, nice. Trace yan! Naku, trace yan. Trace yan! Taas ang kamay! Yun! Nice! Diretso mo. Kaya. Papaul ka niyan. Good! Oh, sayang. Nice! Ate, naka-video yan. Oh, anim. Aywa! Ate! Labas, set nyo. Set lang. Lamang tayo. Aywa! Oy. Good. Pasok mo si Bito. Ay, si Nards, pasok. Masisira yung video. Pasa sa'yo. Malawa pa lang. 10 seconds. Tulong. Oh. Oh, Oo! Tira na! jump. Nice one! Aywa!
Aten. Labas. Set lang, set ulit, set. Balik. Yes. Ayan, tira. Oh, sa'yo na. Pasok. Yan! Nakabidyo na, partner. Nakabidyo. Si Ray Victory. Pasok na sa Edgar. Nice. 130 na lamang. Sayang yung uniform eh. Hindi pinagpapawisan eh. KFC na to, KFC. Sama na kayo. Ano na ba to? Fourth na ba to? Ano yun? Fourth na? O third pa lang? Pag gano'n na, pag kitapos yung sir. Ay, malayo pa. Ayos na. Ano lang. Depensa. Sama na si atay ko. Hindi araw na ngayon. Ala. Patay konti. Okay, ubos oras, 50 seconds. Tira. Ay! Okay, 7 seconds. Oh, tetras yan. full court. Walang foul ah. Tetras yan. Gumawa na kami. Galing.